Selama 3 bulan pada tahun 1888, suasana dan rasa ketakutan serta panik menyelubungi seluruh jalanan di East End London. Semenjak beberapa bulan itu, 5 wanita dibunuh dan dikerat-kerat dengan kejam lagi mengerikan oleh seorang lelaki yang hanya dikenali sebagai Jack the Ripper, walaupun ada yang percaya jumlah mangsa sebenarnya adalah 11 orang. Whitechapel di East London bagaikan luka yang tidak berhenti berdarah di wajah London era Victorian pada akhir abad ke-19. Dengan kepadatan populasi penduduk yang tinggal di dalam pondok kecil, jalanan yang kotor dan berbau najis dengan sampah, dan satu-satunya cara untuk mencari pendapatan mudah bagi meneruskan hidup adalah dengan melakukan jenayah. Manakala bagi golongan wanita, mereka akan terjebak ke dalam dunia pelacuran. Satu-satunya penawar duka bagi menceriakan kehidupan kaum yang menyedihkan ini adalah sebotol arak murah jenis gin yang dibeli hanya dengan harga beberapa sen untuk melupakan seketika sengsara dunia. Bagi orang Eropa pada waktu itu, minum sehingga mabuk ketika dalam keadaan yang sukar merupakan satu perbuatan yang dirahmati. Keganasan bermula pada hari Jumat 31 Ogos ketika mayat Mary Ann Nichols, wanita berusia 42 tahun, telah ditemui di Bucks Row, kini dikenali sebagai Duwall Street. Wajahnya lebam teruk dan lehernya dikelar sebanyak 2 kali hingga hampir putus. Perutnya telah dirobek hingga terbelah mengeluarkan isi dan dihiris beberapa kali. Dia kemudian disahkan sebagai mangsa korban pertama Ripper. Pada 8 September, mangsa kedua pula ditemui. Dia adalah Annie Chapman, seorang pelacur berusia 47 tahun. Mayatnya dijumpai di lorong belakang 29 Hanbury Street. Beberapa barang pribadi miliknya diletakkan di sebelah mayatnya. Kepalanya hampir terputus dan perutnya dirobek dan dibelah hingga terburai segala isi dalaman termasuk ususnya. Bahagian kulit perut diletakkan di bahu kirinya dan di bahu kanan dilongkokkan satu gumpalan besar ususnya. Bahagian faraj dan pundi kencing pula telah dipotong dan hilang dibawa lari bersama pelaku. Pada 28 September, sepucuk surat diterima di Central News Agency yang bertanda tangan Jack the Ripper. Mesejnya berbentuk ancaman mahu melakukan lebih banyak pembunuhan. Nama itu menarik imajinasi orang ramai ketika pertama kali ia muncul di dada akbar dan sering digunakan dalam banyak budaya pop selepas itu. Whitechapel kemudian dilanda pergolakan. Rusuhan tercetus apabila orang ramai yang panik bertindak menyerang sesiapa saja yang membawa beg berwarna hitam. Karena kabar angin telah tersebar bahwa Ripper membawa alatan membunuh seperti pisau di dalam beg sebegitu rupa. 30 September menjadi hari yang paling suram. Jack the Ripper melakukan 2 pembunuhan berasingan dalam masa yang berbeza, hanya beberapa menit saja antara satu sama lain. Elizabeth Longley Stride menjadi seorang lagi wanita malang yang juga seorang pelacur, pertama kali ditemui pada pukul 1 pagi di belakang 40 Berners Street. Ketika ditemui, darah pekat masih mengalir dari kerongkongnya dan ada kemungkinan bahwa si pelaku mungkin terganggu oleh sesuatu ketika sedang melaksanakan urusan kejamnya itu. Pukul 1.45 pagi, mayat Catherine Eddowes, 43, ditemui hanya sejauh beberapa menit berjalan kaki di lorong antara Mitre Square dan Duke Street, sekarang dikenali sebagai Jalan St. James. Tubuhnya telah dibelah dan tekaknya dipotong. Kedua-dua kelopak matanya telah dipotong dan sebahagian hidung dan telinga kanannya terputus. Rahim dan ginjal kirinya dikeluarkan dan isi perutnya diselerakkan di bahagian kanan bahunya. Kesan jejak darah membawa pihak polis ke sebuah pintu berdekatan, di mana terdapat satu pesanan telah tertulis yang berbunyi, "Orang Yahudi bukanlah orang yang boleh dipersalahkan tanpa sebab." Atas sebab-sebab yang tidak dijelaskan, Ketua Polis Metropolitan, Sir Charles Warren, memerintahkan untuk pesanan itu dipadamkan. Maka musnahlah satu jejak yang mungkin boleh menjadi petunjuk yang berharga setelah dihapuskan. Kengerian 2 pembunuhan dalam satu malam itu telah mencengkam jiwa seluruh penduduk kota London. Kabar angin terbaru pula mula disebarkan. Jack the Ripper adalah seorang doktor yang gila, orang gila dari Poland, seorang keturunan Tsar Rusia, dan juga seorang mak bidan yang tidak siuman. Surat lain diterima oleh Central News Agency di mana Ripper mengatakan bahwa dia merasa kesal karena dia tidak dapat mengirim bahagian telinga kepada pihak polis seperti yang dia janjikan. Sebahagian telinga kiri Catherine Eddowes telah dikerat. Pada 9 November, Ripper berterusan menyerang hinggalah tiba giliran seorang gadis. Mary Janet Kelly adalah gadis yang paling muda dari semua wanita yang dibunuh. Dia berusia 25 tahun dan seorang gadis yang berwawakan menarik. Dia ditemui di biliknya di Miller's Court yang terletak di luar Dorset Street, sekarang Duval Street. Mayat Mary atau apa saja yang tersisa dari tubuh badannya terbaring di atas katil. "Saya akan dihantui oleh semua ini sepanjang hayat saya,"
Leher Mary telah dipotong, hidung dan payudaranya dikerat dan diletakkan di atas meja, bahagian ususnya ditutup dengan bingkai gambar, kulit tubuhnya disiat-siat dan ditanggalkan manakala jantungnya hilang. Panik dan kemarahan orang ramai yang disebabkan oleh pembunuhan ini menyebabkan Sir Charles Warren meletakkan jawatannya sebagai ketua polis. Sejak pembunuhan itu, banyak nama telah dikaitkan dengan pembunuh yang terkenal itu. Di sini, kita bincangkan latar belakang beberapa orang suspek yang mungkin paling menepati ciri-ciri si pelaku sebenar. Suspek yang pertama ialah William Henry Berry. Tarikh lahir ialah 25 Mac 1859. Meninggal dunia pada 24 April 1889. Berumur 29 tahun. Digantung sampai mati di Dundee, Scotland karena membunuh istrinya Ellen. Pertama kali disyaki pada tahun 1889. Kerana persamaan antara cara pembunuhan istrinya dengan 5 mangsa Ripper yang mirip. Walaupun Berry ditangkap dan digantung di Dundee, Scotland, dia telah menetap di Bow, dekat Whitechapel sepanjang 3 bulan berlakunya pembunuhan oleh Jack the Ripper. Sekiranya kita mempertimbangkan kesemua 11 pembunuhan Whitechapel yang tidak dapat diselesaikan berlaku antara April 1888 dan Februari 1861, Berry tinggal di Bow dari Oktober 1887 hingga Januari 1889. Dia berada di daerah tersebut pada waktu yang tepat. Dilaporkan, terdapat tulisan grafiti di dinding pangsanya di Dundee yang tertulis Jack the Ripper berada di belakang pintu ini. Didapati menyebabkan beberapa orang percaya bahwa Ellen dibunuh untuk menghalangnya daripada menjadi saksi bahwa Berry adalah Jack the Ripper. Walaupun Berry mengaku tidak bersalah atas pembunuhan istrinya, 2 hari sebelum pelaksanaan hukuman terhadapnya, Berry akhirnya mengaku kepada pendeta bahwa dia telah membunuh istrinya dan atas desakan pendeta, dia menulis pengakuan yang meminta dia ditahan sehingga selepas hukuman mati. Berry mengaku bahwa dia telah mencekik Ellen ketika berada dalam keadaan mabuk, kemudian coba untuk meleraikan mayatnya bagi dilupuskan tetapi terlalu mual untuk meneruskannya. Walaupun pengakuannya tidak selari dengan keterangan pakar sejak saat itu, pengakuannya yang dilakukan hanya beberapa hari sebelum kematiannya kepada pendeta bahwa dia meminta ditahan sehingga dia mati dianggap sebagai pengakuan di atas dosa-dosanya. Dia tidak sekalipun menyebut dirinya sebagai Jack semasa pengakuan ini. Semasa siasatan kes Jack the Ripper, seorang detektif diantar untuk menemual Berry di Dundee dan walaupun dia disiasat, Berry tidak dianggap sebagai suspek yang menepati ciri-ciri Jack the Ripper. Suspek yang kedua ialah Montague John Druitt. Tarikh lahir pada 15 Ogos 1857, meninggal dunia pada awal Desember 1888, berumur 31 tahun, dijumpai terapung di Sungai Thames. Walaupun hanya ada sedikit bukti yang cenderung kepada Druitt, dia dianggap sebagai suspek nomor 1 dalam kes tersebut. Sebagai seorang anak seorang pengamal perubatan, Druitt sesuai dengan tanggapan para detektif pada masa itu, karena seorang tukang daging atau pakar perubatan memang mahir mengeluarkan organ dalaman dan isi perut manusia dengan cepat. Kecurigaan terhadap Druitt bermula setelah satu memorandum oleh seorang pegawai yang bernama McNaughton yang menyiasat pembunuhan Ripper untuk Scotland Yard menjadi umum. Seorang dokter berusia 41 tahun dari keluarga yang cukup baik yang hilang ketika pembunuhan di Millescote dan mayatnya ditemui terapung di Sungai Thames pada 31 Desember, yaitu 7 minggu selepas pembunuhan tersebut. Mayat itu dikatakan berada di dalam air selama sebulan atau lebih. Dari maklumat pribadi saya sedikit ragu tetapi keluarganya sendiri mengesyaki lelaki ini sebagai pembunuh Whitechapel dan didakwa bahwa dia seorang yang paranoid seksual. Walaupun McNaughton secara tidak sengaja meletakkan usia Druitt sebagai 41 tahun, Druitt berusia 31 pada saat kematiannya. Jelas bahwa McNaughton melibatkan Druitt kerana ciri-ciri bunuh diri. Pembunuhan diri sendiri dan garis masa kes Ripper adalah punca utama Druitt disyaki. Tidak ada bukti mengaitkan Druitt sebagai Ripper. Druitt tinggal di Blackheath dan tidak mempunyai kaitan dengan Whitechapel. Satu-satunya hubungannya dengan kes Ripper adalah memorandum yang dibuat oleh McNaughton. Suspek yang ketiga ialah James Maybrick. Lahir pada 24 Oktober 1838, meninggal dunia pada 11 Mei 1889, berumur 50 tahun. Disyaki mati akibat keracunan arsenik. Istrinya, Florence, ditangkap disabitkan kesalahan dan kemudian dibebaskan untuk pemeriksaan semula kesnya. Maybrick tidak dianggap sebagai suspek pada masa kejadian pembunuhan atau disebut dalam kes Ripper, sehingga lebih dari 1 abad setelah kematiannya.
Tidak mengejutkan karena dia adalah pedagang kapas yang tinggal di Liverpool. Pada tahun 1962, sebuah buku catatan harian muncul tiba-tiba dengan mengambil kredit terhadap pembunuhan 5 Mangsaripa serta 2 pembunuhan lain. Walaupun tiada nama yang disebut dalam buku ini, ia diterima secara meluas karena rujukan dan petunjuk menjurus kepada dakwaan yang ini adalah buku catatan Maverick. Kemudian pada tahun 1993, sebuah jam saku lelaki ditemui, di mana nama James Maverick ditoreh pada penutupnya di samping semua nama 5 Mangsaripa dengan ayat, "Aku adalah Jack." Jam ini dibuat antara tahun 1847 dan 1848, dan hasil ujian telah membuktikan bahwa ukiran itu sudah lama melepasi sebilangan besar goresan dangkal pada permukaan jam, dan walaupun ukiran itu tidak dapat dibuktikan secara konklusif, ia dianggap sesuai dengan usianya. Buku catatan dan jam adalah satu-satunya perkara yang ada kaitan dengan Cash Ripper. Walaupun jam itu mempunyai kredibiliti dalam kaitannya dengan kesahihannya, bukti buku harian tersebut diragukan. Orang pertama yang disoal adalah penemu buku harian itu, karena ceritanya berubah, dari diberikan kepadanya oleh seorang kawan, kemudian dikatakan diwarisi dalam keluarga istrinya. Buku harian itu adalah buku scrap asli era Victoria, tetapi 20 halaman telah terkoyak. Gaya tulisan tangan telah dipersoalkan karena lebih kelihatan seperti tulisan gaya abad ke-20 berbanding zaman Victoria, dan kesan dakwah telah diuji berkali-kali sehingga tidak ada kesimpulan yang kukuh. Sejak penemuan buku harian dan jam saku, dipercayai bahwa istrinya, Florence, yang mengetahui bahwa suaminya adalah Jack the Ripper, telah memutuskan untuk menamatkan riwayatnya demi menghentikan pembunuhan itu. Namun ini adalah kabar angin sahaja, dan tidak ada bukti yang menyokong teori tersebut.